オンラインフランス語学校アンサンブルアンフランセプレゼンツアラカフェットへようこそ。Bonjour à tous, j'espère que vous allez bien. C'est Vanessa, professeur chez Ensemble en français. 皆さん、こんにちは。お元気ですか？アンサンブルアンフランセフランス語講師のヴァネサです。Bienvenue dans cette à la cafette que j'ai l'honneur de vous présenter. ようこそあらカフェットへ。皆さんに紹介できて嬉しいです。本日のあらカフェットは二部構成でお届けします。第一部は私、ヴァネサがお届けするフランス語レッスンです。会話ですぐに使える短く簡単で覚えやすいフランス語の表現をご紹介します。そして第2部は私もレッスンを担当しているオンラインフランス語グループレッスンについてご紹介します。J'espère que vous êtes prêts et bien concentrés car c'est l'heure de la leçon. レッスンの時間ですが、皆さん準備はいいですか？Aujourd'hui, j'aimerais vous enseigner une expression plutôt moderne et familière que j'aime beaucoup. C'est la suivante. À l'arrache. 今日は私が好きな新しくて砕けた表現を皆さんに教えたいと思います。それは、à l'arrache です。À l'arrache. À l'arrache.À l'arrache. Attention à bien prononcer à l'arrache et non pas à l'arracher, car ce n'est pas la même chose. À l'arracher ではなく à l'arrache と発音しますので気をつけましょう。というのも全く別の意味になってしまうからです。Cette expression s'utilise lorsque l'on fait quelque chose.Dans la précipitation ou en improvisant. この表現は、急いで何かをするときや、即興で何かをするときに使われます。En japonais, ce serait peut-être l'équivalent de 適当に、大雑把に、ou ささっと。日本語では多分、適当にや大雑把に、そして、ささっとという表現に相当します。On peut utiliser cette expression ainsi. こんな感じで使いますよ。Tu as fait tes devoirs? Oui, mais à l'arrache parce que je n'avais pas le temps. Tu as fait tes devoirs? Oui, mais à l'arrache parce que je n'avais pas le temps.Tu as fait tes devoirs? Oui, mais à l'arrache parce que je n'avais pas le temps. 宿題した？うん、でも時間がなかったから、適当だけどね。Ce bricolage a été fait à l'arrache, donc il n'est pas très solide. Ce bricolage a été fait à l'arrache, donc il n'est pas très solide.Ce bricolage a été fait à l'arrache, donc il n'est pas très solide. この DIY は大雑把にされているので、頑丈ではありません。Elle a terminé sa thèse à l'arrache, mais elle a quand même réussi à obtenir son diplôme. Elle a terminé sa thèse à l'arrache, mais elle a quand même réussi.À obtenir son diplôme. Elle a terminé sa thèse à l'arrache, mais elle a quand même réussi à obtenir son diplôme. 彼女は論文をささっと終わらせたが、それでもディプロームを取得することができた。Vous comprenez? わかりましたか？Cette expression est souvent utilisée pour décrire une action effectuée rapidement
sans préparation ni soin particulier. この表現は特別な準備や配慮をすることなしに、急いで行われた行動を表すときによく使われます。L'expression semble dériver du verbe arracher, qui signifie enlever brusquement ou avec force. À l'arrache pourrait donc évoquer une action accomplie de manière hâtive et brutale, sans s'attarder sur les détails ou la qualité. この表現は動詞arracher、もぎ取るに由来していると思われ、突然、または力ずくでもぎ取ることを意味しています。そのため、アラガーシュは、細かいことや質にこだわることなく、急いで乱暴な方法で行われた行動を思い起こさせます。Dans tous les cas, à l'arrache marque la contrainte du temps et de la nécessité. とにかく、à l'arrache は、時間や必要性の制限を示しています。D'ailleurs, si vous prononcez à l'arracher, cela signifie par la force ou désespérément. ちなみに、à l'arracher と発音すると、力ずくで必死になってという意味になりますよ。Attention à ne pas tout faire à l'arrache quand même, car souvent le résultat est assez médiocre. とはいっても、適当にすべてをやっても、結果はありきたりなものになることが多いので、注意しましょうね。Allez, je vous laisse.Je filme cuisiner quelque chose à l'arrache. じゃあ私はこの辺で何か適当に食べるものを作ってきますね。いかがでしたか？今回のようにしておくと役に立つフランス語の一言は、アンサンブルで配信しているメールマガジン無料メールレッスンでたくさん紹介されています。ご興味がある方はぜひ、アンサンブル・アン・フランセのホームページから無料メールレッスンにご登録くださいね。それでは、また！アビアント！アラカフェットは、日本最大のオンラインフランス語学校、アンサンブル・アン・フランセがお送りしています。続きまして、番組の第2部は、アンサンブルスタッフのよしこがお届けします。今回は定額受講し放題オンラインフランス語グループレッスンについてご紹介します。フランス語を上達させるには苦手分野を作らないように総合的なレベルアップが重要です。そこで文法、会話、発音、ディクテ、読解とフランス語学習を網羅できる盛りだくさんのカリキュラムをご用意しています。この4月からはフランス語の入門初級者救済クラスとして3ヶ月限定で綾子先生の超基礎フランス語レッスンが再スタートしています。そしてさらに、そんなフランス語学習若葉マークの生徒様のために5月から2ヶ月間限定でジョデフ先生の新クラス、そしてユーゴ先生のレッスン内容の変更も行っております。これらのレッスンでは基本的に日本語での解説をベースに行いますので、先生の質問が全然わからない、ああどうしよう、ああ全然ついていけないと、これまで思っていらっしゃった方、勇気を出して参加されてみてくださいね。詳しくはオンラインフランス語グループレッスンのホームページと安子先生のコラムをご確認ください。さて、
本日のアラカフェットはいかがでしたでしょうか。この番組は毎週金曜日をめどにお届けしています。確実にお届けするための方法として iTunes やポッドキャストのアプリの購読ボタンを押せば自動的に配信されますので、ぜひ購読するのボタンを押してください。また番組では皆様からのご感想やフランス語学習に関するご質問をお待ちしております。アンサンブルアンフランセで検索していただき、お問い合わせからお送りください。番組内でご紹介させていただきます。そしてこの放送を聞いてくださったあなたに素敵なプレゼントがあります。アンサンブルアンフランセお問い合わせ宛てに、お名前アラカフェットを聞きましたと明記して送ってください。フランス語学習に役立つ特別なビデオ講座をプレゼントします。たくさんのご応募をお待ちしております。それでは次回の配信でお会いしましょう。素敵な週末をお過ごしください。